Ada SEC office asai hemalong kaching room alam thela poela itum ningarong pik kapek chihopik atipima rules and Samson singing T pini alangli 77 apong kiti arni nitum da katalon long apod itum ningarong parpik lo kapen chihok parpik lo kachihok alam thela poela iltum district long liako Karbiang long itum Methanga dim away, Methanga hover away, Methanga long real person away, seta Iltum a leader Made ituma songja sarpo Samson singing tea Alangli itum karbi karbaka tumta Kang team Lapen Thai binong Lapen alang tuma Methanga hem dudangji a read dudangji along lia pelang dudangji pen mathasi Alangli labangso district alangli pelong tekanglo la so district kelong pen ajok pini Ilitum dak Karbiang long district Ilitum dak Chilong lo district Chilong pen ajok pini Ilitum Karbi Karbagatum Methanga long le dolo Methanga phale aphelang dolo lapen methang pindeng sumpot itum chipindeng long pamelo methang alama ki sidame Ilitum dak chirim pamelong lo lapen apar same itum arim nokom rokom dhorom anta itum meningke hangpen itum dak che practice long lo itum che bonda long lo kapen itum do thak reng dok reng ni pen itum do long lo lake Samson sing ti alangli kachipidu penajok la sinitum chini lo a history pen langla pen chini lo alangli halabang sohot itum karbi anglong a district avidet penajok alangli penangan alangli matha chipisung lo la pen bor ipik hangjang lo che song pik hangjang lo ladak British alang atum ladak kecari ke calon pon bomahut British government atum pansa apong putai governor pan loge pidun lam ke than dun halong kalong ha hujai long nogong along guwahati along alang li methang dun plutsi hadak itum karbiang long apan district inangji walang li halabang so ke handun penajok alang li ke chunri penajok low pen lam pen kabachin penajok si il tuapan la district 1951 ipitekang lo Kopai ke lang lo alang li methang apan labangso district ke long hot ke alang li ok pran ke bime penajok alang li lamso pe thepen chot tekang nang kok lo boseta alang li risang hotum langku habe tum la song la song be tum la pen moriam lang ne tum la pen ong lu korte tum labangso district ke long aning karang tum tekang long lo alang li methang le tekang long le poseta si piniani ni tum karbi karbagatum karbi ang long arada tum itum ningarong pik la pen chiok pik ang li chipedu kapot la sini tum same non forum ahin pen same forum for autonomous movement ahin pen same nitum don handbrake hangbom autonomous state hangbom article 244A ke long ya panitum hangbom la si pini la bangso alang pangkat kimo ani same alang li gitu ke klaim tekang alang li karjong pen nil tum barang garap don chiepan abidi sore nitum kedo kedam kajingki kacethanan long seta alang li hin pen nil tum bana hirjume nang pidu nang ji poselang pan itum chordom group si Samson sing iti ru Samson sing iti apandam chordom group si alang li pen hirjume chohang lo alang pen itum jakong chohang lo alang li pen nil tum anso sing itum ke klem pon bom tek dia pan jakong horang kelong dia pan alang pan sabe itum hirjume chohang lo la pen itum seta puthot alang li ke klem tekang ason thot alang li ke chepitu ka son thot ke pan ka chinghot longri pan ka chinghot la pen methang pindeng sumpot longri longpat la pen thorom kado we chinghon son thot nil tum non handbrake hangbong atum seta anoten bang putin seta alang li ke klem asong thak nitum da ke klem non thek jiapan nitum bori ponji la pen simeta denglo la pen nitum non klem pon bom lo aku klem pon bom jilang la bang so ton ma set long letik anke nitum pelong pon pobosi nitum rada panda cicak lo la pen alang li pan same akar jong pen same nang paju dunding lo nang alang li district pelong tekang son thot nil tum ta dak autonomous state kapelong di pon dia pan itum jasmet bori pon poposi pini la bang so social media hoi pen itum than pachidi pon lo ACC Central Kumja Sai Hemalong 77 Ru Samson Sing T Karli Tang Sam RD Ru Samson Sing T aso itu kimu pon na ito no raksar kaduwi forum leaders to pen chenglok ACC KC kaduwi ira kahit dan nanti media tuman pen itu patini kang tu lalo itu anikal mang gustamne Ru Samson Sing T mati architecture of the Karbiang Long district
founder of the Karbi Anglong district. Alang la phaitum skimo convect nangji alangli dedication alangli kachiu kadu be phaitum kadu beta tini une alangli hala sopor lo kachali tame reason ame patang det pen alangli government along sub inspector of schools alangli kemdet tame alangli puthot chiu si Karbi khe phan ka pangru bi phan lan chok ke chok kelang la inspector of school ka claim to pe pangru buni la sulama thasi alangli inspector claim bo hutame Karbi Anglong ha war ba Karbi Anglong te dua habar along an make alang li dam si cingki cetha dam besi Karbi thomani climate isivet along pramnong ke padu alang li ka bori padulo pen hala sopen Karbi adorbar tame alatum afikes ki update pen sarkar along sakuri ti update pen al Karbi adorbar hoy tame tang sing pen Karbi arat phan pangrum pen si Karbi khe ki dukela arat phan ke pap feedback vera khe thwa ka paprang ko japan cerai kom japan de lamiki la kadu be ma thasi isi district ke nang sot la so alap the alang li government aphan mata hala suk British government aphan ba fit ke fit tu bang ke independent long log fit ke Pandit Jawaharlal Nehru first minister alali phan itu delegation al tum delegation dam pen Karbi arat ki sung ke boy hempek ke ne district ke nang di polam the pachini pon pen apotai botai la suk ki than pen bang ki fit bang ke la lang ne nang le rolo je district demarcation district Pinangpo la song ne wang yulo pen a district la suke thak japan demarcation la kubiti long tami alang li tu bang song ge member di alang li ru samson city song beson sarsing teron habe alang li tu song bang ke hala district demarcation long kami a committee long dadulo gopinat board lo alang hala so chief minister lo la pen ke ala supe silong long meeting padulo dogang long padulo event gulagha long tami alang tu song padulo ta hala support kami la so kachit alang li ke mangkang hemprek bate district ke pelonga lasaning kembang kuasi ke claim pot thing ma kuasi ang dang pathe ponai ba alang li materialize ki une dalo stami halang li tami alang li ke do ba hu tami alang li ke ma tha alam tami pachini pon long lo tak kopai lang no le to Karbi Anglong rat phat alang li kisu une pirajok piniar diason 1948 piniar diason 28 Februari dia sorti ali kesu ki uni Karbi Anglong banta ili tu wakthi pen alai pethi pen ciun langkong lo sitami ili tu laso ke afi thu bang ke to district phak ke pamana ko lo la sitami alali ke mangkang hempre ka farman la su ke song poi bang alali ke ciun alai diki son la ka do tu ba tha ponang jil tu la son si tu don ti thek ke ra ta do lo kadu tami hempre ke polong ya fan 240 article la so ke paman long da prang bang ke kadu biarat patami Cerap itu pensi non itu dami bori polo forum for Hills Autonomous State whole state movement laso along klam long wang pensi tu kadu kita me cerap itu pensi government pen Afan central government state government even council hi petami resolution ke padeng pon Japan kadu kita cerap itu Japan tu ritung memoda ki pen cenglok cerap itu pe itu apa itu bang government fan so bang tu di pon ba presar pi pon bom thek pon apu asinili pading damboi lo pineli tu along kaprek lo tabi Karbi Anglong lo kaprek to tabi tu basai hem noson itu ka observe padolo lapen ke nili alangli karjong ilitung along si kaki dadu berji to kaki tabi bidi sori cerap dun bo chining cerap la so ke bang bom apo tabi hempek ke long da prai fan itu ha kaki dang cerap nang ciru beta kene bidi sori to wana people mai fan lo ani chithi pon lo ape arna mang anu tabi puthor arna chai pon lo alang li karjong ahok le apsidia so tamai ing sabjin pe ke do pon lo bom ye fan lali tu ge la forum lo ke don organization ke do lo party or do le lo SCG pencil lo APSLC pencil lo KSA do lo women song do lo KMC do lo la ka do labor union da do lo la so si ka do be tabi tu chidu cerap chitu be tu pidi tabi talon pon